Hey guys, ngok ané video sopé lékoda kumríksungkung, nolu kaladung Dona Takar YouTube channel. Ngo bélé festival iko bokké sopé direct Jonai so gísadungkung émnama Mising film shooting namko na mane album shooting namko ngolu supak kangkolo gíyé. Bek din lédipé comeback, Mamu Kangkon kaimdo actor Bitupon Pegu. Let's see, bulu ngom ajon émgela sin ngolum goksuma, mane édémíng tatkal kaiku bolok gípíng gela ajon émna shooting é sin émna lubima, ba bíkkolo bonding dé aidak, ngolu lupoka munsudak, émtigel bulu goksusin ma. Kya hoga, édém ngolu kayé bolo taiyé no kapil goktoma. Ai, ai. Sutom nama tu édé kama dai. Kama, kama. Chalo dekhte hain kya hota hai. Émnama, supak ngolu kangkolo gípoyé, kamuna to. Odokké sé ngolukké battery rickshaw, sé ngolukké singer sin gídak kai. Aidung ai. Aidung. Émnama, kai. Dukan sé sémpé langgela gípoyé. Dukan dé hai koi bom kuma. Lepo. Dung ai. Gíké supak film shooting ko jaga sop exact pungatak bok sé Mukoli Pothar sé shooting dungkung. Émnama ajjak shooting nam video ko kapolai. Ngolukké Kokoroli baya ek mane koko, odokké sé ngolukké. Odokké sé Ras kai mo ríksuto ekdom. Aidung ai. Aidung. Nolu. Okolokké gídun? Dibrugarh. Dibrugarh. Ekdom mane kata nambur kap dubun ma. Sémpé opana ko tu semnan kama. Noluk sula ভাল লাগে, noluk এইবিলাক চাই থাকোঁ। Thank you. বহুত entertainment. ভাল বেয়াটো থাকেই। কিন্তু হ'লেও ভাল লাগে। এনেকেইতো আগবাঢ়িব লাগিব। ভাল পাইছোঁ। Kandibi, kandibi. Kanda kandi. Odokké video shooting ko sob gatak botu. Main singer dém yé manu hai ngolukké Kaké Sorbeswar Kardong. Kumríksudung. Badak bíkkol video bonai kemang. Aja aing suang na. Namé sé Kaké ké ekdom sé anu bosor so release yé. Ngokké actually ngo 4 বছৰ ko কৰ্মসূত্ৰে বিশেষ ager légang ai, জীয়াই থাকিব লাগিব। Ekdom ngo nok YouTube channel check ka, no, dek din murdo no, oka music video mé, music mé na, no, 1 bosor murdo pak mane supak upload oikong. Ngo prai ngo, kintu album upload ma ai. Ngo upload ei mang prai নকৰে। Audio চডিঅ এনেকে মাজে মাজে bidak. Émdak ngo, বহুত মই gap হৈ আছিলোঁ মাজত, এনেকে কি ক'ম আৰু। Lugulua mane, té ko moisang dudak, moisa do ingkiri dém lubimílo মানুহে বুজি নাপাব। হয়, গান চেগম বহুত আগতে কিবা কৰা আছিলে। ঐনিতম না, ঐনিতম সুৰীয়া হয় যদিও মানে নতুন এটা সুৰ। এতিয়া ইয়াতে নিতম বুলিও ক'ব নোৱাৰি। নতুন এটা মই সৃষ্টি এটা, মানে মই ঐনিতম sin mane নিতম সুৰীয়াই হয়, কিন্তু নিতম সুৰতে পৰে, কিন্তু নিতমো নহয়। টিউনটো এনেই বাজিলে মানে গমেই পায়। এই নিতমো নহয়, এনেকুৱা টাইপৰ বনাইছোঁ। কিন্তু আমাৰ থলুৱা যিটো ngoluk ফ'কটো আছে। Ngoluk ঐনিতম সুৰীয়াতে বনাইছোঁ। কিন্তু এইটো মই অন্তৰেৰে মই asin bok, ai, para bok sin okko émnam démpé, édémpé malendam নিতম। Odokké এইটো নিতমত মোক সহায় কৰিছে, নিতম চুংপুৰাং। কথা সুৰবিলাকো তেওঁ সহায় কৰিছে। আমি দুইটাই কৰিছোঁ। Oko nok aku YouTube channel? Ngok YouTube channel do payé, Sorbeswar Kardong Official dei. খালি বিভিন্ন ধৰণৰ technically support dak, এনেকুৱা আৰু বহুত ভাল কৰিব পাৰে, কৰিব ইচ্ছা কৰিলে। কিন্তু মই ইমানখিনি মই টেকনিকেলটো কম মই ছাপোৰ্ট কৰোঁ, কিন্তু মই মেক্সিমাম মানে মই নিজৰ কণ্ঠটো, অৰিজিনেল কণ্ঠটো যাতে থাকে, মই জেনুইন ভইচ dé dup lage émna ngo try কৰোঁ। Okai ma bone. বেলেগ আৰ্টিফিচিয়েল মই ভাল নাপাওঁ। আকৌ অৰিজিনেল লাগিব। অৰিজিনেলটো মোক লাগিব। চ' মই কষ্ট কৰি মই গান গাওঁ। মই পৰিশ্ৰম কৰোঁ। Édémpé ilang okko kíríre যেনিবা অকণমান কষ্টটো, émpé গান dém tatdak dé মানুহে বুজি পায় যে এইটো এটা কষ্ট কৰি ল'ৰাটো গাইছে, নাই, নাই। এনেকৈ মই পৰিশ্ৰম কৰোঁ। গাঁৱত ডাঙৰ দীঘল হোৱা, doululok sirsani. আমিতো একদম কি ক'ম আৰু, গঞা ৰাইজৰ অনুষ্ঠান নাম কৰোঁ নাই। একদম পিনে doululok ngolu sirsani. আজিৰ তাৰিখততো মই এনেকৈ গাঁৱতে থাকি ভাল পাওঁ। মই ইমান টাউন পৰিৱেশবিলাক বেয়া নাপাওঁ। কিন্তু মই গাঁৱৰ পৰিৱেশটো বেছি ভাল পাওঁ। Sé né, odokké noluk kinun kinmahan, sé ngoluk kaké ganéng YouTube channel ngoluk Mising lok first 1 million ko ipopak yané dé. Mamo Kangkan Kayuma dé ai. First ngo, édém okai bí ai, Bitupon, Bitupon shooting ka. Supak বিশেষকৈ sé ngolukké ekdom most senior artist dung. Senior artist. Bulu ngok চিনেমাখনৰ বা এলবামটোৰ কাৰণে bulu যে অভিনয় কৰিবলৈ আহিছে, bulu mokkom na luye, মানে আন্তৰিকতাৰে bulu আহিছে। Appíng dé bulu একদম সবেই এক্সাইটেড, মানে কিবা এটা হ'ব নেকি, মানে ngokolo expect কৰে আৰু। কিন্তু ngokké sé এনেকুৱা নহয় যে ngokké বম বাৰুদ নহয়, এনেকুৱা খুব ধুনীয়া কয়। মই এনেকুৱা টাইপৰ এবাৰ বনোৱা নাই। মই অকণমান বেলেগ কৰিছোঁ। লাহে লাহে মানে ngolukké originality কৰি dé kakma bikon. মানে nitombillakko মানে সব চিক চিক চাক চাক, চিক চিক চাক চাক এনেকৈ হৈ গৈছে। Ma supakké gan ngok méngképé dé, gan dém na. Supakké bosor so motak ba dé bosor do solidak. Dei. Kintu aké gan duné mane dé solitíranna dudak mane soliyardanna dudak. Are, Toraboti baiké nitombilak শুনিছে। Toraboti baiké nitom okol yokdak. স্থায়ী আৰু bík ngoluk nam কৰে, এই, আৰু bík ngolukto সৃষ্টিকৰ্তা হিচাপে জানো। এনেকে শ্ৰদ্ধা কৰোঁ। Odokké bí আন্তৰিকতাৰে bí যেতিয়া ngok gan sém tatgela, borosa ngogom ইয়াত এক্টিং কৰিম émna bí যে মোক তেওঁ সহযোগ কৰিব বিচাৰিছে। বহুত ডাঙৰ সৌভাগ্য আৰু। Ngolukké, আমাৰ কি কয়, নুমল দলে। নুমল দলে। এই তেওঁলোকৰ নিচিনা, আপোনাৰ বিদ্যাসাগৰ কুটুম, তেওঁলোকৰ নিচিনা আৰু মস্ত মস্ত মানে টেলেণ্টেড আৰু supakké উঠি অহা অকাই কৰি চব যেনেকে ডিম্পল bulu আছে, এই bulu আন্তৰিকতাৰে আহিছে, মই ভাল পাইছোঁ, buluk অলপ একদম অশেষ ধন্যবাদ। আৰু ngok এই চেগতে মানে স্বৰ্গেশ্বৰ কাৰ্দং অফিচিয়েল ইউটিউব চেনেলটো আপোনালোকে চাব। জানুৱাৰী আগে আগে মই দি আছোঁ, খুব 2-3 দিন আৰু ৰিলিজ মুক্তি দিম। Baru édémpé appíng kinyi koi. Arang ala shooting solitíla dung émna ngolu ajjoko bahi sok bilen mandu na. Sé jaga sok Mukuli Pothar sok ako angu location lai komdak. Émna gan sé ekdom mochan gan ko toyala dulang nolu. Sorgeswar Kardong YouTube channel do, bíkké YouTube channel do malík na. Émna appíng toyala dulang kalapé ekdom mochai supakké anu bosor sok gané bonana. Ararop kapkané. Ararop kapkané émduna. Masoko kaya ararop kapdungan. Ma kasam mojje. Finally breakup হৈ গ'ল। বহুত দুখ পাইছে ল'ৰাটো। কাপিয়ে নাই। Ane abu abu tetkumo sullung. Madir dung CM na jene tene butum na letak. Cake tani he rotum pum na ile. Takar. Ede, kabla amal kabbonam líkdung. Ya kam nungmane. Are kabla sai. Odokké supak location change takkubok, émna sé bulu gara so supak shooting dém iyemdak. Émna aru ajjoko video latgela gekubok. Émna album sé ekdom mane shooting dém ajjoko moja dung de, sonam kamanam pirak kintu ajjak dukh bhara kahani ko. Ekdom eneka moja na. Katel dutok. Odokké ngolukké sé Kabir Singh dok Kabir Bari. Bísin Mising film shooting iye komdak. Bíkkém Kabir Singh dém Mising pé bonaiye komdak. Mister Kabir Bari. Kabir Bari. Nambor kaman Kabir Bari. Annoi, mane anu okai pen. Epic 6. Adek poriyene, ha? ইমানটো পৰিব আৰু। 20 lokké mai. 20 টকা? Mai. একদম, সব পাই যাবি না, লগত। Sé camera angle sém tu use pamnangkom tu bagamé use lamabok. Mane bagamé bolokké control lamnang manang. Control lam. যোৱা। তামোল খাই, তামোল এক টুকুৰা ভৰাই থৈ দিলে, চব খতম। দুখনতে পুৰণা হৈ গ'ল। Émna sé shooting é solitila dung, ngolu sin gípaikubok. No lengkumapen. Émna mungkin nol gípong kumai ne? Ajjok, ngoluk brother mé ajjok camera bikoi le. Oh, brother. Nolum duyém dupotomak, dumangom sin gílangkung. Dei. Ai, ai. Bulu garang sangam bombi kita met gípong panama. Ai, bye. Émnam sokké gílaiye kubo gílai so ekdom tekko duto. Ekdom mane sé shooting nam sé mane moja dak shooting nam sé émnam. Ajjok mane sé sona banama tu emotional type lok video ngé. Émnam shooting bulukké solitila dung aha hopa. Nongol geku.